Hein ? Si moin la bien konpri la, la lang kréol La Rényon, sé konm in zanbrokal. Ouais, di konmsa, si ou i vé. Solman, sé in zanbrokal bien fé, bien asézoné, bien kui. I koné, biensir, lo ri, lo grin, la viann. Si sé in zanbrokal la viann. Solman, li sé plis ke de ri, lo grin, la viann. Mon boush i fé dolo. I koné tout sa, solman, lé pa in mélanzaz la fé ninport koman. Lo méyèr rosèt, sé sat Christian Toud de Sigout Anou. Li ash son viann, li fé rozir. Son zanbrovat i vien apré. Son zépis, lay, poiv. Nou lé bien dakor, non ? Solman, pou nout lang, ousa la rosèt i sort ? La rosèt i sort pa déor. Oui, mé la rosèt, anou, Rényoné, la invanté. Rakont in kou, va. Bin, mi pran in sèl ka. Lo mo bann. La bann à Bazil ? Sé la sheni ki rodémar, la ? Ou sinon la bann à Bono, la ? Po, po, po. Zistoman, la, ou la donn lo sans fransé, la. Amoin, mi koz èk ou lo mo kréol. Bann Rényoné. Bann fanm La Rényon, bann zom La Rényon. Sa mèm. Se bann-la, se ti mo i mark lo plirièl, la. Oui, bin, ousa i sort ? I sort La Rényon. Lé né La Rényon. Nou la pran in mo i sort déor, bande, in non. Nou la fé nout mo kréol anou, bann. Bann demoun, bann Rényoné, in mo ki di lo plirièl. Ah, ah.